प्यार की गलियां। Radio SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten. Radio SKS richt zich voornamelijk op etnische minderheden. Radio SKS zal zich vooral richten op het verspreiden van informatie over gemeentelijke instellingen. Daarnaast zendt Radio SKS het Nederlandse nieuws uit in een aantal buitenlandse talen. Uiteraard ontbreken de amusementsprogramma's ook niet. Al deze programma's worden bedacht en gemaakt door vrijwilligers uit verschillende allochtone groepen. Wij zijn vrijwilligers en wij werken uitsluitend met vrijwilligers. Daarom zijn wij op zoek naar enthousiaste mensen die graag een bijdrage willen leveren aan het succes van Radio SKS. Ervaring met radio maken is nuttig, maar niet echt een noodzaak. Kortom, wij zoeken vrijwilligers. Informatie 036 545 1763 of 06 467 47293. Radio SKS. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Daarom blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte. In de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Don't miss it. It's only your choice. It's Radio SKS. Music on SKS Radio. Het station dat je verrast. Voor jou. U kunt natuurlijk huis aan huis aanbellen. De hele dag kriskras rondrijden met een megafoonwagen. Maar als u echt effectief met uw bedrijf wilt adverteren, dan kiest u voor reclame op Radio SKS. Voor het vergroten van uw naamsbekendheid of het aankondigen van een speciale actie. Want met meer dan 140.000 inwoners, u hoort dit spotje nu toch ook? Adverteren op Radio SKS. Dat werkt. समंदर पार बसी है मेरे देश की दुनिया, धरती का हर कोना कोना मेरे देश की दुनिया, सबसे रिश्ता बांध चुकी है मेरे देश की दुनिया, सरहद सीमा लांघ चुकी है मेरे देश की दुनिया। वसुधैव कुटुम्बकम् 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 वसुधैव कुटुम्बकम्। अमरीकी अंकल है मेरे, अफ्रीकी है फुफ्फा, ताऊ जी अंग्रेजी मेरी चेचनिया के चच्चा, राखी है परजाई मेरी मोरक्को के मामा, दिनवर की दीदी और ग्वाटेमाला की खाला। Goedemorgen. De fractievoorzitters in de Tweede Kamer kunnen sinds 9 uur de vertrouwelijke stukken inzien van de mislukte verkenning. Als ze toestemming geven, dan worden ze openbaar.
CDA-leider Hoekstra heeft het verslag ingezien van zijn gesprek met de voormalige verkenners. En volgens hem stond er niets verrassends in en heeft hij niks weggehaald. Het debat over de verkenning en het zinnetje positie omzicht functie elders staat gepland voor later vanochtend. Een sportschandaal in de basketbalwereld. Spelers van een eredivisieclub uit Leeuwarden zouden expres wedstrijden hebben verloren. Het gaat om spelers die zich 2 jaar geleden bij 4 wedstrijden zouden hebben laten omkopen door Koreaanse gokkers. De Nederlandse Basketbalbond weet dat matchfixing op de loer ligt in de basketbalsport. Onze wedstrijden, zeker in de Eredivisie, worden gestreamd. Dus die kun je overal in de wereld zien. Het zijn ook niet de best betaalde spelers in het basketbal in Nederland. Dus ja, we weten dat het er heel gevoelig voor is. Dus ja, je bent daar wel alert op. Maar je hoopt natuurlijk niet dat het ook ooit een keer gaat gebeuren. In Limburg wordt flink geïnvesteerd in de aanpak van droogte. Het waterschap wil er onder meer extra stuwen bouwen. Door het plaatsen van stuwen hou je meer water vast, dus dat is zeer effectief. Op dit moment zijn we als waterschap al bezig om 200 stuwen extra te plaatsen, samen met gemeentes en andere partners. En de komende jaren gaan we daar nog eens 600 stuwen extra plaatsen. Vanwege 3 warme zomers is het grondwaterpeil in Limburg nog altijd erg laag. De provincie maakt er samen met het waterschap, gemeente en werkgevers 80 miljoen euro voor vrij. En goed nieuws voor mensen die nog graag naar de Stones-expositie in Groningen hadden gewild. De expositie Unzipped komt over 2 jaar weer terug. De directeur van het Groninger Museum heeft een deal kunnen sluiten met de wereldberoemde rockband. En nog nooit kwam een tentoonstelling voor een 2e keer terug in het Groninger Museum. Het weer, het is nog wat heilig, maar ook vandaag een zonnige dag. Het is wel iets kouder, 10 graden in het noorden tot 20 in Limburg. Dankjewel. Een autopolonaise kom je tegen op de volgende wegen. Kees Kwaks, goedemorgen. Goedemorgen Bart, op de A7 kom je hem tegen. Een ongeluk bij Purmerend Noord op de A7 van Hoorn naar Zaanstad. Daarom staat het stil in 3 kilometer file vanaf Avenhoorn. De vertraging een kleine 10 minuten. Dank je. Gelderland levert... The beginning. It's your multicultural radio station. SKS Worldwide. 24 hours a day. On air. Check www.radiosks.fm. Greetings to my Indians and a high five we take. You do away with the hug and a handshake. I said hello to the love in the world. Open your hearts, people, let your love unfold. Yeah. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent, uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuliang Panesi Sinesi Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site. Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 06 398 928 en 855. E-mail radiosks@live.nl. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. The future, the next generation. We are the hottest, the latest sensations. No Monday, no Sunday. Every day is Monday. It's your choice, it's your stream. SKS.
miss it. It's only your choice. It's Radio SKS. दोस्ती ना टूटे हमारी, ये दोस्ती ना टूटे हमारी, बन जाए दुश्मन ये दुनिया सारी, ये दुनिया सारी, ये दुनिया सारी। मेरी आवाज के दोस्तों, हरिओम हरिओम, नमो नमस्ते नारायण, दोस्तों भाई बहनों स्वागतम स्वागतम। बन जाए सारी, jawel, दोस्तों भाई बहनों स्वागतम स्वागतम nogmaals van harte welkom to Radio SKS। दोस्तों भाई बहनों, जहां तक कि मेरी आवाज पहुंच रहा बस हमारे पैगाम प्यार ही जो बीमार लाचार या हॉस्पिटल में है, परमपिता परमेश्वर से उनके तंदुरुस्ती के लिए प्रार्थना करता हूं। हर एक जो अपने घर पे कोई कार्य ठाना है, रेडियो एसकेएस की ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं पेश हैं। गीतों भरी ये शाम है, छलका ये दिल का जाम है। या भाई दोस्तों भाई बहनों, गीतों भरी ये जाने की सुबह की प्रोग्राम में या साथों साथ में आपके मध्य में पेश करेंगे jawel droomuitleg, beste luisteraars. Heb je gedroomd? Wilt je daar een uitleg van hebben? Stuur gerust je WhatsApp naar Radio SKS. Ben je nieuw dosso भाई बहनों en u weet niet wat onze WhatsApp nummer is? Het is een gevolg van 06 47109 142. U kunt het ook vinden rechts onder in de beeld. Dosso भाई बहनों, jawel. En onze hotline, als u wilt bellen naar de studio, kunt u bellen met rechtsboven 036 52 50 898. Is the Love Station Radio SKS. Your choice, your station. बन जाए दुश्मन ये दुनिया सारी, ये दुनिया सारी, ये दुनिया सारी। Nogmaals een hartelijk welkom, beste luisteraars, to Radio SKS, your choice, your station. Een goedemorgen, beste luisteraars, welkom en just enjoy. Subah ki program mein aapka saath hai dosto bhai behno, mag ik u van harte welkom heten Lailun Nisaruddin on Radio SKS, your choice, your station. Jawel. और साथ साथ में देखा जाए तो प्रोग्राम में शामिल हुआ है दोस्तों भाई बहनों Bina Herpaal, jawel. Collega Ria Mandjes ook aangeschoven bij Radio SKS op de mooie vroege ochtend. Jawel, dosto भाई बहनों Josephine Jadunat, also मेरा प्यार भरा नमस्कार, स्वागतम, welkom. Tiwan Harinawan Karna, ook van harte welkom to Radio SKS, jawel. Hoop dat ik je naam een beetje goed heb kunnen uitspreken. En natuurlijk alle andere luisteraars die ik niet tegen ben gekomen, ook van harte welkom hier bij Radio SKS. Ik zie dat Vera Ayoub ook aangeschoven is. Firoz Salamet, ook een hele goede morgen, welkom en just enjoy. Jawel. It's your choice, your station, Radio SKS. दोस्तों भाई बहनों, गीत और संगीत के साथ में बस यूं ही आपका साथ है, वेलकम एंड जस्ट एंजॉय। सबसे पहले आपके मध्य में पेश करेंगे दोस्तों भाई बहनों जवाब, यानी कि द चॉइस ऑफ द डे। जवाब दोस्तों भाई बहनों मैंने चुन कर रखा है आपके लिए, तो आइए सुनते हैं दोस्तों भाई बहनों मिलकर। मजा दिलदारा, आया मजा दिलदारा,
है पुकारा। ओ क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। ओ क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। आया मजा दिलदारा। अब ना किसी से झगड़ा करेंगे, अब ना कोई हम लफड़ा करेंगे। अब ना किसी से झगड़ा करेंगे, अब ना कोई हम लफड़ा करेंगे। कसम उठा ली देंगे न गाली, कोई नहीं अब दुश्मन हमारा। क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। ओ क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। आया मजा दिलदारा। अब समझे तदबीर से ही तकदीर बदल सकती है। हो सच्चाई से ख्वाबों की तस्वीर बदल सकती है। राज़े हमने जान लिया है, जग से न जीता खुद से जो हारा। क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। ओ क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। आया मजा दिलदारा। अगर ऐसा रहबर मिल जाए सबको, दुनिया तो क्या है पाले वो रब को। अगर ऐसा रहबर मिल जाए सबको, दुनिया तो क्या है पाले वो रब को। रब तो सभी के दिल में बसा है, सबको उसी रहबर का सहारा। क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, ओ क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा,
Ja, we hebben nu a very lovely song on Radio SKS. Jawel, The Choice of the Day. ना किसी से हम झगड़ा करेंगे, ना किसी से हम लफड़ा करेंगे. जवाब दोस्तों भाई बहनों, समझ के समझी समझा, समझना बड़ी समझ की बात है. जवाब दोस्तों भाई बहनों, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते से पहले प्रोग्राम में जरूर ये बात बताना चाहूंगा दोस्तों भाई बहनों कि बताया गया है कि आपको मालूम है शर्ली रामदीन हमारे प्रोग्राम में शामिल होते हैं हर वक्त सूरीनाम से. और यानी कि शर्ली जो फुआ है उनका लड़का 12 साल का कल उसका यानी कि ध्यान हो गया है. Jawel. Hij is gisteren heen gegaan naar het ziekenhuis. 12-jarige jongen. दोस्तों भाई बहनों, ziekenhuis गया है, ziekenhuis से घर आया है और घर पर यानी कि उसकी ध्यान हो गया है. शर्ली परसों की परिवार को रेडियो SKS की ओर से यानी कि veel sterkte en gecondoleerd. और कहना चाहता हूं कि बस इस परिवार को इतना शक्ति देना दाता कि बस यानी कि ये दुख यानी कि सहन हो जाए. इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. इतनी शक्ति हमें देना. प्रार्थना है हर रोज शाम को घर में दिया जलने के वक्त हम गाते हैं. माई तो बचपन से गाती है. हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना. इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. दूर अज्ञान के हों अंधेरे, तू हमें ज्ञान की रोशनी दे. हर बुराई से बचते रहे हम, जितनी भी दे भली जिंदगी दे. बैर होना किसी का किसी से, भावना मन में बदले की होना. हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना. इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. दाल चढ़ा दिया ना. हम न सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे किया क्या है अर्पण. फूल खुशियों के बाटे सभी को, सबका जीवन ही बन जाए मधुबन. अपनी करुणा का जल तू बहा के, कर दे पावन हर एक मन का कोना. हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना. इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना.
या भाई दोस्तों भाई बहनों, आपने सुना इतना शक्ति हमें देना दाता। ये गीत मैंने प्रोग्राम में पेश किया दोस्तों भाई बहनों शिर्ली रामदीन दोस्तों भाई बहनों, जो सूरीनाम में रहते हैं। फुआ का लड़का 12 साल का जिसका यानी कि मृत्यु हुआ है कल सूरीनाम में, उनके लिए, उस परिवार के लिए ये इस तरह से प्रोग्राम में पेश किया है ये प्यार भरा गीत दोस्तों भाई बहनों। आशा उम्मीद करता हूँ कि इसके साथ में jawel, zijn woorden te kort eigenlijk hierover iets te zeggen, maar kan ik ja dosto bij beno. Jawel, ik zou zeggen veel sterkte Shirley Ramdien met uw familie. Jawel, en ja, het volgende song hier bij Radio SKS. दोस्ती तुमसे न दुनिया को जलन होती, न बनते प्यार के दुश्मन, न सीने में चुभन होती। न होती दोस्ती तुमसे न दुनिया को जलन होती, जो निकले बंद कमरे से जमाने की उठी आंखें, जो निकले बंद कमरे से जमाने की उठी आंखें, इशारा करके दोनों को कानों में हुई बातें, के दुश्मन, न सीने में चुभन होती। चाहने वालों से उलझती क्यों है दुनिया, मिटा देती जो नफरत तो ये दुनिया चमन होती। न बनते प्यार के दुश्मन, न सीने में चुभन होती। जमाने में हुआ चर्चा निगाहों से दिल के बयां पर, जमाने में हुआ चर्चा निगाहों से दिल
हरिओम हरिओम नमो से नारायण दोस्तों भाई बहनों स्वागतम स्वागतम हम कह रहे थे प्रोग्राम में दोस्तों भाई बहनों यवल कि सपनों की बातें आपके मध्य में प्रोग्राम में पेश करेंगे यवल दोस्तों भाई बहनों और अगर आपने सपना देखे है उसके बारे में कुछ जानकारी करना चाहते तो ये मुमकिन ज़रूर है प्रोग्राम में ज़रूर आप अपना यानी कि ड्रोम या मुझ तक भेजना व्हाट्सएप द्वारा दोस्तों भाई बहनों तो मैं आपका यानी कि ड्रोम uitleg करूँगा जहाँ तक मेरी पहुँच होंगे दोस्तों भाई बहनों beste luisteraars dromen over een badkamer. Jawel, dromen over een mooie nieuwe badkamer. Wie wil dat eigenlijk niet, hè, beste luisteraars? Maar als je droomt over een badkamer, heeft dit een rechtstreeks relatie met jouw, zeg maar, instinctief behoeftes. Je kan een gevoel hebben dat je een zware last te dragen hebt en het behoefte voelt om jezelf te verfrissen. Deze droom kan ook symbool staan voor zelfvernieuwing. Je voelt waarschijnlijk een drang om jezelf te reinigen, zowel emotioneel als psychologisch. Een droom waarin je de badkamer niet kunt vinden, geeft aan dat je moeite hebt om je gevoelens te uiten. Hariom, dus wij hebben nog het droomuitleg hier bij Radio SKS tot de klok van 11 uur en dan natuurlijk de topic hier bij Radio SKS. दोस्तों भाइयों पहला नगमा जो प्रोग्राम में पेश करने जा रहा हूँ खास करके दोस्तों भाइयों Lailun Nisarojan के वास्ते प्रोग्राम में पेश करते हैं is als eerste aangeschoven bij Radio SKS. Jawel. उसको भी है लिया मना दिया धक्का रात को और हो गई सुबह नखरीली उसको भी है लिया मना छूटी जो बात थी कर ली है फिर शुरू रास्ते भी हंस रहे जो है चले बस मैं और तू बस मैं और तू बस मैं और तू बांध कन्नी चांद में चल अपनी पतंग उड़ा आसमां से फेंक लंगर तारे कुछ गिरा बांध कन्नी चांद में चल अपनी पतंग उड़ा आसमां से फेंक लंगर तारे कुछ गिरा कर बादल मुट्ठी में कर लांगे चुटकी में चले आज चल इस तरह की ना थे रुके कभी फिर मैं और तू फिर मैं और तू फिर मैं और तू So
just wanna fly away so high in the sky, just like a bird. I wanna sway far away with you, away with you. कुछ भी ना मांगू मैं, किसी की ना मानू मैं। खुश है तू, संग है तू, बस इतना जानू मैं। जो देगी हाथ तो दूंगा मैं साथ यूं, मैं तेरे साथ हूँ, चल चल पड़े। अब मैं और तू, अब मैं और तू, अब मैं और तू। अब मैं और तू। Oh yeah, just only you and me on Radio SKS. Jawel, दोस्तों भाई बहनों, ये नगमा इस तरह से प्रोग्राम में पेश किया है। देखा जाए तो प्रोग्राम में लाइलून निसारोजन के वास्ते जवाल साथ में शर्ली परसू को प्रोग्राम में स्वागत करना चाहता हूँ। Sabitri Umrau en Bina Sunil Binda ook van harte welkom. Hena Sita Mohabir Singh, मेरा प्यार भरा नमस्कार, welkom. Kausal Hemai, Bina Harpal, Josephine Jadunath en लाइलून निसारोजन अभी मैंने बताया प्रोग्राम में शामिल हुआ है। तो आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार एंड वेलकम। दोस्तों भाई बहनों, जिसका नाम नहीं लिया है उसको भी मेरा प्यार भरा नमस्कार। देखा नहीं हूं तो आपको भी जवाब। दोस्तों भाई बहनों, फन हार्ट वेलकम, जस्ट एंजॉय। प्रोग्राम में मिस कर रहा हूं दोस्तों भाई बहनों। देखा जाए तो अभी प्रकाश बाबूलाल प्रोग्राम में शामिल नहीं हुआ है। बीत केवल को मैं मिस कर रहा हूं। बीत जी कहाँ है आप? लीला तुलसी एंड पवन कुमार आपका पुकार है। फाबियम ओक फन यादव कहाँ लुका छुपी कर रहे हैं आप? मीना चैतू प्रोग्राम में भी शामिल। देव प्रकाश पूरन कहाँ है आप भाई? सारा नजर तो दिखाइए, सामने तो आइए। दोस्तों भाई बहनों, चलते कदम आगे आपके साथ मिलकर प्रोग्राम में पेश करते हैं। जैसे आपको मालूम है jawel, droomuitleg hier bij Radio SKS, jawel। दोस्तों भाई बहनों, 2 कदम आगे चलते हुए प्रोग्राम में आपके मध्य में इस तरह से बताते हैं कि dromen als je bang bent, beste luisteraars. Als je droomt dat je bang bent. Zo gezegd, als je droomt dat je bang bent om een bepaalde situatie voort te zetten, duidt dit op problemen thuis of in zaken. Als anderen bang zijn in de droom, suggereert dit dat een vriend, vriendin zodanig in beslag is genomen door zijn of haar sores, dat ze je even niet bij kunnen staan met iets anders. Jawel, als je droomt dat je bang bent, beste luisteraars. Wil je meer daarover weten? Dus heb je zelf gedroomd? Ik zou zeggen van, je mag altijd natuurlijk, of altijd, tot de klok van 11 uur, mag u je, zeg maar, je droom, zeg maar, in het kort sturen naar Radio SKS, naar de WhatsApp of naar, naar de e-mail van Radio SKS kun je dat natuurlijk ook wel doen. Hè? Radio SKS, apenstaartjelive.nl, daar kun je natuurlijk ook je zegje kwijt. Jawel. Dus प्रिय वाले सुनो दो कदम आगे चलते हैं आपके साथ मिलकर। तो प्रोग्राम में शामिल हुआ है दोस्तों भाई बहनों योसेफिन जादूनाथ। योसेफिन का हाल है भाई? सब ठीक ठाक है? Hoe was jouw weekend, zou ik zeggen? Jawel। लेकिन आप सभी का वीकेंड कैसे था? लेकिन खास करके योसेफिन से पूछना चाहता हूं कि भाई आपका वीकेंड कैसे था? और योसेफिन के लिए एक नगमा इस तरह से प्रोग्राम में पेश करना चाहता हूं। आइए सुनते हैं। ओनली फॉर द लवर्स कहते हैं सुबह की प्रोग्राम में सुबह मोहब्बत की बातें हो रहा है ऑन रेडियो एसकेएस। इट्स अ लव स्टेशन तो या तुम जो एक पल को मुड़
लगे तुमको नैना रुल गए थोड़ी बातें थोड़े शिकवे थोड़ी गुफ्तगू अब बस मैं हूँ मेरी यादें और ये जुस्तजू बस तू है हाँ तू है और सियाही सी तन्हाई बस तू है बस तू है हाँ तू है और सियाही सी तन्हाई बस तू है तुम जो एक पल को मुड़ जाते पंख बिना दोनों उड़ जाते कुछ भी ना बोले बस तुम गए ढूंढने में तुमको हम ही गुम गए अब तो एक पल हंस दूं और अगले ही पल रो लूं तू कहाँ है कहना चाहूं तो भी बोलो किससे मैं बोलूं तू कहाँ है बस तू है हाँ तू है और सियाही सी तन्हाई बस तू है बस तू है हाँ तू है और सियाही सी तन्हाई बस तू है बस तू है लंबी रातें कोरे दिन है हम तो आधे तेरे बिन है हाँ सुनी आंखें अब भी ताकें बस तू है हाँ तू है और सियाही से तन्हाई बस तू है हाँ तू है और सियाही से तन्हाई बस तू है बस तू है बस तू बस तू है इस तरह से प्रोग्राम में पेश किया है दोस्तों भाई बहनों या खास करके यानी कि योसेफिन जादूनाथ के वास्ते ऑन रेडियो एसकेएस योर चॉइस योर स्टेशन दोस्तों भाई benen, prijsnummers. Het is Radio SGS, jawel. Met droomuitleg. Heb je gedroomd? Wilt u daar een uitleg van hebben? Don't worry, stuur je droomuitleg en ik probeer het voor jou hier, zeg maar, om het te proberen uit te leggen. Dus het kan natuurlijk anoniem, hè. Dus don't worry, ki koi jaan jai, ki kan naam toekomst sapna dikhle baat hai, wat je gedroomd hebt en dat iedereen weet van wat je gedroomd hebt. Dus anoniem, dus don't worry. Rita Hubdar Jola Prasad, की हाल है भाई? सब ठीक ठाक है? आशा उम्मीद करता हूँ कि बस सब ठीक ठाक है. वेलकम एंड जस्ट एंजॉय. योसेफिन जादूनाथ तो कहते हैं कि बस वीकेंड की तो बड़ा मजा हुआ था और अब हम वीकेंड के बात कर रहे हैं और आज तो अब तो वीकेंड भी आ रहा है दोस्तों भाई बहनों. अब एस्त पास tweede पास अंडा वंडा तो खाना पड़ेगा और जो जाने की डिएट करते हैं कि कुछ ऐसे रोज होते हैं कि मांस मछली नहीं खाते तो उसके लिए पैक हो जाएंगे, अंडा नहीं मिलेगा.
Jawel, dus wij benoemen. Droomuitleg, jawel, about een bed, dus wij benoemen. Wat kunnen we allemaal in een bed, hè, tegenwoordig? Wel heel veel, hè? Jawel. Laten we kijken wat er gebeurt als je droomt over bed, beste luisteraars. Dus een bed in je droom staat voor intiem zelf en het ontdekken van je eigen sensualiteit. Als je slaapt in je eigen bed, duidt dit veiligheid en het herstellen van jouw innerlijke balans. Je bent op zoek naar huiselijke vrede en harmonie. Dus als je in je droom wakker wordt in het bed van iemand anders of een onbekende bed, dan vertegenwoordigt het bed een concessie van beslissing die je nog moet nemen, jawel, of genomen moeten worden. Als jij in je droom zoekt naar een bed, suggereert dit dat je moeite hebt met het accepteren van jouw intieme kant van jezelf. Je kan je geremd voelen om je seksualiteit volledig te beleven. Een alternatieve uitleg is dat je op zoek bent naar harmonie en huiselijk geluk. Een droom waarin je naar bed gaat met een vreemd geeft vaak aan dat je te snel vrienden maakt. Je zou misschien wat terughoudend moeten wezen. Jawel, vrienden maken is niet gelijk naar bed gaan, hè? Als je droomt dat je boven je bed zweeft of vanuit je bed in de lucht wegdobbert, suggereert dat je hulpeloos voelt en geen binding voelt met degene om je heen. Je ideeën, je opvattingen kunnen mensen van jou vervreemden. Misschien zou je een sterke persoonlijk iets moeten dimmen ten voor van ideeën van anderen. Jawel, dus wij benoemen dromen over een bed. Meer daarover willen weten? Let me know here on Radio SKS. Your choice, your station. Hey, मना जनाब ने पुकारा नहीं तो क्या करेंगे दोस्तों भाई बहनों रोशी मुन्नी लाल कहाँ हो तुम यावेल संगीता गंगा को मिस मैं कर रहा हूँ शर्मिला लाल अभी तक नहीं आया है और सरीदा असीर कहाँ तू लुकाए गए बाटे कितना देर से हम ताकीला हम बोली कहाँ बाटे यार दिखा नहीं दे रहे हैं आजा रे ओ सनम यवल दिल ये पुकारे आजा मिस कौशल है भाई क्या हाल है सब ठीक ठाक है यवल तो दोस्तों भाई बहनों अगला नगमा जो प्रोग्राम में पेश करने जा रहा हूँ हेना सीता मोहाबेर सिंह के वास्ते ऑन रेडियो एसकेएस योर चॉइस योर स्टेशन हेना जी ऑल्सो मेरा प्यार भरा नमस्कार वेलकम अपने सपना देखा तो जरूर अपने सपने के बारे में कुछ जरूर बताना जस्ट एंजॉय हेना जी बस मेरी जान बस मान ले मेरी बात बस मेरी जान बस मान ले मेरी बात आज तेरी डोर है हमारे हाथ बस मेरी जान बस मान ले मेरी बात आज तेरी डोर है हमारे हाथ जिंदगी का साथ
मैं भी हूँ ऐसा संग तेरा न छोड़ूं चाहे जिया जाए दीवाना मैं भी हूँ ऐसा संग तेरा न छोड़ूं चाहे जिया जाए अब लौट जा और पिया जोड़ू मैं तेरे हाथ बस मेरी जा बस काहे जोड़े हाथ डर तुझे किसका और मैं हूँ तेरे साथ बस मेरी जा बस काहे जोड़े हाथ कर तुझे किसका और मैं हूँ तेरे साथ ओ मान भी जा ओ मोरे सैया धड़के जिया कोई आ ही न जाए मान भी जा ओ मोरे सैया धड़के जिया कोई आ ही न जाए अरे आए कोई मैं तो यूं ही चाहूँ तुझे दिन रात ला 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 हंस मेरी जा हंस ये हुई ना बात कर तुझे किसका और मैं हूँ तेरे साथ मैं हूँ तेरे साथ मैं हूँ तेरे या भाई बस मेरी जा बस तुम्हें किसका डर है मैं तो हूं ना तेरे साथ है ना सीता महावीर सिंह या किसी बात को डरना नहीं है देखा जाए तो 2 मिनट बाकी हैं यानी कि रिक्लाम और न्यूज़ उसके बाद में कुछ और बातें आपके मध्य में पेश करूंगा बस प्रोग्राम को सुनते रहना 2 मिनट jawel after reclame en nieuws ben ik weer bij je terug natuurlijk met de topic van vandaag en waar ga ik het vandaag met u over hebben dat hoor je zo hier allemaal bij Radio SKS jawel 2 minuten jawel. Nog even dan zijn we er weer hier bij Radio SKS 2 minuten met het volgende. Maar उन सबसे पहले 2 भाई एक नगमा से आपके मध्य में पेश करते हैं 2 मिनट के लिए दोस्ती तुमसे न दुनिया को जलन होती न बनते प्यार के दुश्मन न सीने में चुभन होती न होती दोस्ती तुमसे न दुनिया को जलन होती न बनते प्यार के दुश्मन न सीने में चुभन होती Radio SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten. Radio SKS richt zich voornamelijk op etnische minderheden. Radio SKS zal zich vooral richten op het verspreiden van informatie over gemeentelijke instellingen. Daarnaast zendt Radio SKS het Nederlandse nieuws uit in een aantal buitenlandse talen. Uiteraard ontbreken de amusementsprogramma's ook niet. Al deze programma's worden bedacht en gemaakt door vrijwilligers uit verschillende allochtone groepen. Wij zijn vrijwilligers en wij werken uitsluitend met vrijwilligers. Daarom zijn wij op zoek naar enthousiaste mensen die graag een bijdrage willen leveren aan het succes van Radio SKS. Ervaring met radiomaken is nuttig, maar niet echt een noodzaak. Kortom, wij zoeken vrijwilligers. Informatie
036 545 1763 of 06 467 47293. Radio SKS. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Daarom blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte. In de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Don't miss it. It's only your choice. It's Radio SKS. Music on SKS Radio. Altijd thuis in de regio. Het station dat je verrast. Voor jou. U kunt natuurlijk huis aan huis aanbellen. Goedemorgen. Rond deze tijd begint het Kamerdebat over de mislukte verkenning.